pole meil varem juhtunud, et ühe kontserdi ajal kahel kidral teeb puruks. Nüüd me tahame endast kõik anda seda just teile. Oh,
2005. Teile on meilnud see aasta ilus jumalune kuues juubel. Ja kui meid tuleme siia tagasi lubatakse, siis meid tuleme siia veel. Sest siin on nii kuradi palju ilusel inimesi.
niin monellekin teistä menti kuluttua kindlasti. Mä en tiedä, meillä vähän on menti. Ja ülejäänud inimesed, kes ei ole seda siis kampaania on ka üks otsas, siis me ei taha küll seda kunagi propageerida, aga minge interneti ja laadige see plaat endale taset alla. See järgmine lugu on selle plaadi pealt meie suur lemmik, endi lemmik, kannata pealkirja Päin, millalt sur on elamist väärt! Yeah.
hästi vaikselt. Ja see läheb nii. Mina tõesti vaikust ja väga häid. Hästi vaikselt. Thank you.
seda ei ole vaid meie bändi kõige tähtsam liige. Ma ei saa, kas te ei tunne ennast täna. Mida olete teie välid sõrmad?